Kardom jirpi lapen jirpo atum, pini ke Charchim along kachikimo arni dei, pini October 17, pini Charchim along kachikimo arni. Lasi asapso timo dei, mane chethan jaijai sinang nelitum hedi, lasi dangdam sinang, 2005 aningkan Charchim along bus ihum arleng atum aphan hedi, Charchim along terrorist atum mate la alusong atum hedi, don pame ka mate la thengpi ali along parpan petsi bus ihum amonit atum aphan mate henru kahai pat asonsi mane thulap bus ihum amonit atum aphan ke arai bor mate kasulai abang dei, inutvet kereng la-an sitame, laphan sitame aphong aphong karju nang, Karbi ma pu halabang kachethakdun, Nepali pusi halatum kitin ma Nepali pusi halatum kachekrongdunsi, kereng chot inutvet, Besangho anutvet kereng, angton an ke thujaplo. Lasi huso amoi, Dimasa ron amoi dei, laso amoi hedi, laso amoi ekdom ton pame kasi, bang ko-an han ni do dak, bus ihum pote penang arleng do dei, dak thujaplo, inutvetlo kereng, Besangho. Ansi tumi hejong lang, social media along neli sitame thekpon longlo, alangli kachethan pon dei, isi arni neli sitame langdun lahe, Besangho inutvetlo kereng pon hedi. Amatsi ning duklo, o, thang adai avepin atumsi apran dam nangthap arlo, lasi ning duklo, neli sitame pini abang putangte isi kachikimo arni dei, amatsi pini ke neli video semar melo pulo, amatsi mane asapso mane kachikimodun ason ajo, neli sitame adim an ke palidun thekthedet tahai lo mene, amatsi neli video tame asapso mane bonai chomchomlo mate si pachini nang dei, non ui mi atum an pachini nang pu ya dei. 2005 pen pulote pining langdamlo putangte 20 years ke something lo yo, huso amoi ke dei, mobile phone ta avelang, internet lahai ta dei, mane lam suli pu ilang laso amoi ke dei. Laso huso amoi ke la abus abang ta dei, Jirikindeng to Diphu kedam abus lo, council abus dei lahai dei. Amat lasi humni tho, neli kachinidun ateng dei, hadak humni tho ihum abang ke thulaplo. Anke inutvetlo rai bor kereng hedi, ihum abang ke bus he. Tovar pen mane arleng along, arleng jir pu mati dei, hala arleng jir along mati hala dak ma sono po, halatum ihum abus theklongloklo, theklonglok ma latum abang ke dei karjap. Anke karjaplo abang ke la halatum phlungdun lang hala arlosong atum hedi, phlungdun lang halatum he, phlungdunlo, terrorist pu he, phlungdun lang anke arleng jok apathilongledet ma, agari me kai choklo, hala sitame me kai choklo. Kaidet pen aphi abang ke la terrorist dei, rong arlo, rong arlo te dei lut lang, rong arlo lutsi me pusitame kai tekang lang, hem along pusitame dei, rong so dohan sitame pathi tekang lang, jo la-an Karbi atum aphan nangkachenek. Lalo ning duk peganlo, thang adai ave atum pen, thang adai avepin atumsi kithidun apot dei, ning dukdun piklo, neli pusitame dei. Amat lalo pini ke tangte kachikimo dei, October 17 pini kachikimo arni lo, lasi ane chinta ini ke keledunde, kedunde atum an ke ini ke hem, ili hem along milur chekai asonte me parji neli alam mane asapso dei, kailun pulote dei, mane Karbi atum ta mane jo hala kedamtang kithi atum ta mane chomrong me, dodun pame kapu pu ya le mane kaidun aton, kaidun asonte pu ya he. Lapen isi alamthe pudam neli pudam ingtung, ini ke iphan ateng putangte dei, Charchim along la thulir atum aphan an hedi, ini ke he, laso arni dei, October 17 pini arni ke dei, ini ke he, bojar mate market hithi an tame inghap lap asonte me parji pu ya he, neli ahin pen he. Ini ke inghap lap asonte mane Karbi atum ta mane yo si mane kachikimo mane dei, bang akhei atum ta mane nangchining pu jo latum ke mane chinghon pikpik pu ya he mane dei, lason do ning pu ya he, nehan ateng ke mane bon klak ning pu ya le, kaso arni kachikimo ke pu ya le. Amatsi neli lam kaningje chokche kelele ta dotha theng neliphan nanglitum diya ponpo pusi ningje thelo. Lasi pini video putangte la-ansi kangtonlo, mo next video along le nelitum chethan thu nang, belek belek contents tame neli sitame vanthubompo, lasi neliphan chokche kelele do pote neliphan comments tame nangpinon, neli video mane lapulo mane kebonai kethek ret pu abang ta kalilang, neli sitame nonsi uvim lang, kacharlidun bomlang, lasi nanglitum sitame support ponpo pusi ningje thelo, lasi Next video along le chetong nang. Bye bye. Lasi next video along le chetong nang. Jongsi ne channel along a video lang mesen pute, like, share, comment, subscribe non. Mo next video along le chetong nang. Kardom dei ho.